Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tuáñra aijja uggwá beci zoruri hóbor loi házir ói, házir Gazar babute inore hoiyum. Ehón ze hálot soler, Gazar zin hámla ókkol soler, ar hálot ókkol soler, Sudanor babute ekkán gorí hotá hoiyum, baade Iranor bútore zin Donald Trump or dómki ókkol der, ar Iranor torfóttu zin juab ókkol der, inor babute ar Yurop loiyóre ar Iran loiyóre ehón beca beci mamala beta lagi, inor babute hoiyum. Tó bái, kintu onora añí foila cúruttu Gazar babute hóbor zin asé inore hoiyum bái, kintu report ziyán aiccé foila cúruttu yián óilde Al Jazeera report, yián or mazé hoódde endilla mani zor boiyaror zoriya, zor boiyaror zoriya Gazar mazé fañs zon lóti manúic mara giyé, Israel hámlar zoriya yó tin sair zon manúic mara giyé bái. Zore tuáne mani zin bahár ehón thánda beca beci soler, inor zoriya bái beca beci manúic ókkol, gura fuain ókkol ki ór, illa mara zar, gura fuain ókkol mara zar. Buijjó né bái, hoçé Gazar mazé bái. Report mutabek 100 or uore foijjonto, UNICEF or report mutabek 100 or uore foijjonto, ceasefire gorí baade e foijjonto Israel hámlar zoriya gura fuain mara giyé bái. 100 or uore Gazar mazé bái. Tó hondilla ceasefire dóilla gorí onora báfo sai. Ceasefire gorí baade bái, gura fuain zodi 100 or uore moredde óile bái, ar am manúic hodún moribo onora andaz gorí hoó na. Am manúic tó 400-500 or uore moijjé Israel hámlar zoriya, gura fuain 100 lóti mara giyé. Ceasefire gorí baade, kintu thánda zoriya manúic ókkol mara zar bái, gura fuain mara zar Gazar mazé. Beca beci hostor mazé asé Gazar manúic ókkol. Tó bái, añí onora uggwá video deháiyum, onora video bóle saf gorí buzí fariba, onora yián sóbi, yián video no. Tó onora kengóri hotá hoódde. Tó bái, hás gorí manúic ókkol beca beci loiyóre boiyar loiyóre hondilla duk fadde, zin gór ókkol gura gura gór ókkol asé, ín boiyar bái urai loi zargói, en boiyar mazé ítara bála fura fura kucíc goré, mani ki goríballa górore ítara telfalore rukíballa bóli fura fura saf kucíc goré. Onora video sóo dile tarár duk hosto onora buzí fariba, en 1:37 thaimor mazé onora video sóo Gazar hálot hondilla soler de zore boiyar loiyóre. Tó bái, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor ar beci naforoittó hóbor bái. Hás gorí onora uggwá sóbi zibá dekó, report or tolottu aiccé bóli Israelor uggwá parliament member accíl yar age. Tó bái, ar uggwá Israelor deputy minister. Tará duniyar torfóttu bái hoiyé de Gaza mazé zin ehón óiye, ín hom óiye, ín hom óiye, añárattu aró mone hoódde Gazar ki gorí félai, toba gorí félaibolla bóli. Gaza mazé aró manúic mari félaibolla, zedún asé bekkún mari félaibolla bóli mone hoór, añárattu acá azzú no fura. Gaza mazé zin manúic moijjé, mara giyé, ílla azzú no fura. Añárattu aró mone hoór, añárattu aró beca beci manúic ókkol Gaza mazé mari félaito mone hoór, añárattu azzú bilkúl no fura. Gaza mazé zin hosto ór, zin manúic ókkol mara giyé, ílla añárattu azzú no fura, ín beca beci hom, aró beca beci gora foribó, añárattu beca beci azzú ókkol asé, aró goríbolla en hoiyé bái. Hone Israelor deputy minister ókkol bái, parliament member ókkole hotá ín hoódde. Toi ín añárar ducmon ókkol, ín aró moruk, ín aró moruk, añár acá, añár dream, añár huab, Gazar manúic ókkol aró moruk, ín hom óiye, en hoiyé bái, aró uskai ókkol der bái. Onora só sai. Eto to neta ókkol Israel, ítarar niyot hondilla dekkón bái, Folostini manúic ókkol lou háibar niyot bái, Folostini gura gura fuain ókkol, bacca ókkol lou háibar niyot bái, ítarar niyot bái. Tó bái, endilla maincé Folostini manúic ókkolore ek zora borabor rahám goríbo né? Ei endilla dui thénga januar ókkol, ei januarottú tó ettú rahám táibo bái, januarottú tó bout rahám asé malla. Kintu januarottún baró, mane januar loi mesal dile tó ei januar guccá ói zaibo. Ín ki añárar loi kiyólla mesal dile, ín añárar loi mesal di fare dile, ín januar guccá óibo bái ni. Ín januarottún baró kiyólla hóraf ín, hé? Tui Yahudi ín, ín lila kán naforot, Yahudi ókkol ínottú. Tó bái, onora Iran loi taalluk gorí de hóbor hoiyum, sirif Iran loi taalluk no, Iran loi Yurop loi taalluk gorí de, ínor agottú hoiyum, ar Amerika loi taalluk gorí de hóbor ínor hoiyum, yar baade Iranor bútoror hóbor hoiyum. Tó bái, onora fore cúruttu report ziyán dekó, añára European Commission zibá asé, buzzón bái, President of Europe ori. Tó bái, íbar torfóttu bái hoiyé de hondilla hoilé Iranor uore añára aró sanction ókkol lagaiyum, Irane kiyólla lagaibó hoiyé, Toi Iran ó protest gorédde manúic ókkol asé uá, íne bóle cántilla protest gorédde, mane Amerika de Israel ziyán hoór, yían hoitó de Europor president zibá European Commission asé íbar torfóttun, añára Iranor abar ki goijjum, añára sanction lagaiyum, Iranor kiyólla lagaiyum de, Iranor manúic ókkole inor uore hamla gorer, zine cántir lá buli ki gorer, protest gorer, dou bare de inor uore hamla gorer de, iyanor lá buli Iranor uore añára ki goijjum, sanction lagaiyum, en gorí bái Europe Unionor commissionor torfóttu domki diye Iranore sanction lagaibo hoiyóre bái. Yar bade Iranottú ki juab diye yián fúni. Tó bái, Iranor zibá ki asé, foreign minister asé bái, beci cúndor ze juab diye bái, beci cúndor ze juab diye de, hoilla sónar cúruttu di foillé faribá. Íbar torfóttu hoiyé de, endilla aijja 2 bosór boro beca beci ór Gazzar mazé genocide soler de. Ér bútore ei ze 2 bosór inor uore ór, toi éçe 70,000 uore manúic mara giyé, hoçé Gazzar mazé. Éde mara zai baade yó Europor ziín ki ókkol asé, parliament ókkol asé, íine Israelor hélaf honó ekkán action no lo. Europe dece Israelor hélaf honó ekkán action no lo. 2 bosór zongor mazé 70,000 uore manúic mara giyé. ICC ttún arrest warrant bair goijjé Netanyahur hélaf. Yar baade yó Europe decor uottú uottú Netanyahu ki gorér, alak alak zagar mazé air space ore estemal gorér, alak Amerikar uottú zar mani Europor uottú. ICC court e arrest warrant bair gorí baade yó. Hone hoódde, Irane hoódde. Yar baade yó tuáñra ki no goró, Israel hélaf honó ekkán action no lo, ICC court e arrest warrant bair goijjé. Yar baade yó tuáñra honó ekkán ki no goró, action no lo Israelor hélaf, Europe decor hoódde. Yar baade hoódde, lamattúr mazor ganor mazé hoódde, hoódde mani aijja kessú din bana Iranor mazé kessú mamela soler de. Yíanolla buli tuáñra ki gorór? Illa Iranor diplomat ókkolore ban gorí dór. Europor parliamentor mazé goli no fare fán, Iranor diplomat ókkolore ban gorí de kiyólla bái, Irane bóle pablik ókkolore hamla goijjé hoiyóre. Buijjó né bái na? Kintu Israele hodún 70,000 uore manúic 2 bosóror bútore mari félaiye, Israelor hélaf honó ekkán action Europe dece no lo. Toi Iranor bútore ziín kessú tura gorí mamela ór, inor zoriya aijja Europe dece Iranor diplomat ókkolore ban gorí diye, kintu Israele edún manúic mari félai de, 2 bosóror bútore genocide goijjé de, yar baade yó Israelor hélaf honó ekkán ham no goré Europe dece, en hoiyóre hoiyé bái. Yar baade lamattú hoiyé de, duniyair manúic ókkol bekuf no. Duniyair manúic ókkol bekuf no, manúic ókkole dekér. Mani Europe dece hondilla bec kom gorér de, Israelolla hondilla bec kom gorér, Iranolla hondilla bec kom gorér, manúic ókkole dekér. En hoiyóre bái, íbar torfóttu aró hoiyé de, mani manúic ókkol bekuf no, manúic ókkole ín dekér, tará nizor sugói tará ín dekér, bec kom gorér dekér, en hoiyóre hoiyé. Yar baade, toi bái Iranor zibá ki asé, ín hoi baade last hoódde, Iran loiyóre Europe loi honó ducmoni nái. Yían hoiyé, yar baade amottú hoódde, kintu Iranor uore honó ekkán bec kom óile yíanor juab dibálla Iran toiyar asé. Iranor uore hamla óile hamlar juab dibálla toiyar asé. Muke hoódde mukor juab dibálla buli Iran fottí ek dhoilla sisor juab dibálla Iran toiyar asé. Kintu Irane Europe loi honó ducmoni saidde no, en hoiyóre bái Iranor foreign minister torfóttu. Kintu Iranor foreign minister bái ekkubare lenda goijjé mani. Mani hoor kúli félaiye, Europor commission maiyafuwa zibá asé, íbar hoor kúlile mani direct tani gorí kelan gorí bái, direct dóri di félai diba ekkán. Israelolla hondilla, Israel aijja 70,000 uore manúic, 70,000 manúic mari félaiye. Genocide, hodún gura fuain mari félaiye. Yar baade yó Europe Israel hélaf honó ekkán hotá no hoó bái. Na Europe Israelore sanction lagaiye, na block lagaiye, ICC court e arrest warrant bair gorí baade yó Netanyahu Europe decor mazé bái, Europor asmanor uore beraiye. Ó ki no? Aijja Israel, bana Iranor bútore hodin bái, aijja 10-12 din óddiya protest soler de, kessú maramari soler de, ekzone ekzonor to mane, illa manúic ókkol mara zar. Mara zaileo kintu Europe decottu ete Iranor hélaf action kiyólla lowa forer, yíanolla buli hoiyé de. Tuáñra uçó endilla goró, aijja kessú mamela loi buli añára eçe endilla goró. En hoiyé bái, saf saf dahá di félai bái Europore. Toi bái, yián óilde Europe edde Amerikar mazé ziín soillé mamela yíanore hoiyé de. Toi hás gorí bái Donald Trump or torfóttu ziín hoiyé, íinore hoiyum, Amerikar torfóttu ziín hoiyé, íinore hoiyum, yar baade Iranottú ki juab diyé, íinore hoiyum. Foila cúrut añára report zián dekí, yíanor mazé hoódde, mani bái ze dec ókkole Iranottún mal samana kinibó, ze dec ókkole Iran loi taalluk rakíbo, códori goríbo, mal samana ókkol kinibó, toi dec íinor uore 25% foijjonto mani tax barái dibó Donald, mani illa Amerikaye. Ze dece, masal Cainaye Iranottú mal kiner aicé foijjonto, endilla beca beci dec ókkol asé, ziín aicé foijjonto códori gorér de asé, endilla gorér de óile muúntu, iyaloti muúntu gorér de óile Iranor uore, mani dec íinor uore, mani Cainar uore 25% illa Amerikaye tax barái di félaibo. Mani Amerikar loi códori goitté muckil ói zaibo dec íinottún. Honó ekkán códori, mani dec ókkole zodi illa hontara loi goré de, Amerikar loi goré de dec íine, oinno dec loi, Iran loi ze dec ókkole códori goré, íin zodi Amerikar loi códori goitté muckil ói zaibo, 25% tariff íba diyé de yíanolla buli. Yar baade añára arekkán ziyán dekór bái, yíanor mazé beca beci uskaiyé. Yían de yían no, yían tolor ganor mazé. Mani uskaiyé de hondilla hoilé Iranor manúic ókkole hoódde mani modot, rastar mazé modot, ek rokom modot. Tuáñra ki goró, protest gorát táko. Tuáñra protest gorát táko, modot ola no báibo, modot ek rokom, mani rastar ek rokom mazé asé. Yían mani ki hoódde mani beci zoldi no óite añára tuáñrar uore hamla goijjum, en hoiyóre bái, mani Iranor uore ki goríba, hamla gorí fare bái. Beci sombabona bari giyói Iranor uore hamla goríbo de yían. Toi aró bái hondilla hoiyé en hoilé, Donald Trump or torfóttu hoódde, ziíne tuáñrare maredde asé, dóredde asé, ítarar nam dóri dóri tuáñra guzoró. Killer ókkolor mani, Ayatollah Ali Khamenei, illa dhoóñr dhoóñr lidar ókkol, president ókkol, ítarar nam dóri dóri tuáñra ki goró, protest ókkol goró. Ítarare foórai diya no zaibo. Tarare bilkúl ki no goríba, no foóráiba. Tarare sáñza diya zaibo. Endilla becá bokkér, yar bade onno hala ziyán report asé, yían ammá hoódde bái, mani Donald Trump ottu ki goijjé, citizen, dec ókkol, decór manúic ókkol, ziín citizen ókkol asé, mani Amerikar de Iranor passport ola hodún manúic nái, masal Iranor decót táiyo, Amerikar decót táiyo. Toi endilla manúic ókkol ziín asé, íinoré Iranottú neli zaibólla order diyé bái. Toi onora báfo sai, Canada, Australia, endilla Russia, endilla aró China, mani aró dec ókkol asé, ziíne bái Iranottú manúic ókkol, nizor decót ziín manúic ókkol asé, India, nizor decór manúic ókkol ziín asé, íinoré neli zaibólla hoiyé bái. Mani amtú wafes tarár decót zaibólla hoiyé. Amerikayo bái, Amerikar manúic ókkol ziín asé, Iranor mazé asé, ítararé Iranottú neli zaibólla order goijjé bái. Yián kiyólla goijjé de bái? Yián loi bái mamela aró betal ói zargói. Kiyólla hoilé Amerikaye hámaka hámela gorí fare bái Iranor uore. Israel Amerika ze honó thaimot hámela gorí fare. Añí eddúr uddá biccác gorí no farir de bái, eddúr uddá añí onorare hoi no faijjum de, onora añár report ibá óite fare sói bar agottún. Toi bái, házir ziín dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, íine nelai félai Iranottú, ítara decóitta manúic ókkolore kiyólla nelai félai de, Amerikaye Israel hámela goríbo de, tará ót fadde no né. Te Amerikaye zodi order diyé dóile nizor decór manúic ókkol Iranottú neli zaibólla, Amerikaye hámela gorí dóile tará duk luksan óibo buli. Te yián loi sáf gorí zahér ói zagói de Israel Amerikaye hámaka hámela gorí fare. Onorare hoóidde añí eddúr uddá biccác gorí no faijjum de, óite fare añí zeto hóbor banai etún hámela gorí dit fari. Yáto onora video ibá saibar agottú hámela gorí dit fare, óite fare ibá onora video ibá soódde thaimot hámela gorí dit fare, yá bade gorí dit fare. Mani eddúr serious ói giyói, kiyólla hoilé Donald Trump zibá asé beci hótornak bái. Íte honó ekkán hotá no mane, íte nize baze, íte zeén mone hoó en gorí de bái, íte mani army ókkol, dhoóñr dhoóñr ítarar lamsam lidar ókkol asé, ítara zodi eén hoó, Iranot hámela goillé bála no óibo, en hoilé dui íte ulda hoi félaibo. Goró ói tuáñra, tuáñra gorá foribó. Íte en hoilé hámaha gorá foribó, íte beci uzan. Donald Trump ottu mamela beci serious ehón. Toi bái, Donald Trump e ziín alti falti goré, íine juab mazé Iranor army chief zibá asé, onora dekór, ibáttu beci cúndor juab de, ibáttu ibáye hoiyé de, zibá yar agua, 2025 or mazé 12 din war soillé bái, onora hoi faro, Iran loi Israel loi, ibár mazé hon hálot goijjé onora to hoi faro. Toi bái, ibáttu bos hoiyé de hondilla hoilé, añára 12 din zibá jong asé, zibár hálot tuáñra deikkó, Israel Amerikare hoódde. Íbattún baró ehón añára takot wala. Mani íbattún baró ehón añára aró takot wala, íba takot wala mani endilla hoódde no. Yá takot, yá takot, kintu íbattún baró ehón añára mozbut gorí hámela goijjum. Añára aró eddúr mozbut óiyi, añára eddúr aró ki óiyi, mozbut óiyi. 12 din zibá jong yar age soillé íbattún baró mozbut gorí añára juab diyum. Íbattún baró mozbut gorí Israel Amerikare juab diyum, en hoiyé Iranor army chief zibá asé íbattú hoiyé. Toi bái, Iranor ziín intelligence asé, ítara kamiyabir sáte bái ziín baár decóttu hodin endilla device ókkol, endilla Iranor bútore smuggling gorí golat diyé, mani endilla jasusi sis ókkol. Toi endilla bái Iranor force ottu gireftar goijjé bái, endilla beca beci mal saman ókkol dóri félaiye, onora video soiya. Onora soiya video mazé ziín dehá zar bái, ena box loi loi eriya, iín óilde beca beci mobile ókkol bái, 700 or uore foijjonto mobile dóijje bái, baár decóttu sur gorí golat de kiyólla, ziín manúic ókkol protest gorér de asé, ítaralla buli golat de bái iín. Ziín manúic ókkol protest gorí ítaralla buli beca beci sis ókkol asé, ere alok alok Starlink loi mani sur gorí ore ki gorí wifi solai fare endilla sis ókkol ibár mazé asé, Irane gireftar goijjé. Toi bái, sirif iín no, onora dekón ziín fúinni baár decóttu endilla sur gorí gorí golat de mani internet estemal gorí fare, Iranor mazé internet bon to, sur gorí internet estemal gorí video ókkol duniyare deháibolla buli endilla Israel Amerikaye sur gorí ore mani ki gorí de Iranor bútore endilla sis ókkol golai internet estemal, sura internet estemal goríbolla buli ore endilla 700 or uore mobile de asé en hoór. Toi onora arekkán report asé, iyanor mazé soiya bái hoódde endilla Pakistanor iyan tubor bái endilla hátiyar loi ore Iranor bútore golai de endilla terrorist ókkolore Irane gireftar goijjé en hoór hoiyé bái. Pakistanor entu. Hono Pakistanor to government, official government, ítarar torfóttu no. Mani ere Pakistanor mazé Balochistan elakar mazé ki ókkol asé, terrorist group ókkol asé. Endilla Amerikar de Israel ítara thiañ diyé óit fare. Endilla hátiyar loi ore Iranor bútore Iranor luksan goríbolla buli ore, Iranore zulum goríbolla buli ore, Israel Amerikar support or mazé e terrorist group ine hátiyar loi ore Iranore ekkulo golti, Iranor ziín intelligence ókkol asé, intelligence police ókkol asé, officer ókkol asé, tarar torfóttu endilla gireftar goijjé en hoiyé bái, hoiyé bái. Mani endilla uggwá group zibá mani Iranor bútore beca beci dhoóñr endilla ki goríbolla buli ziín protest ókkol gorédde roit, mani ducmon ókkol ziín ere hodin protest gorédde na niya bolot óla. Iran, Amerikar de Israelor thiañ loi loi eriya protest gorédde mosjid fura, mosjid bole bái, ó mani onora ekkán report hoódde fora ki mosjid bole bái, Iranor foreign minister torfóttu accept goijjé de bái Al Jazeera report or mazé, Al Jazeera ere interview mazé accept goijjé de 500 foijjonto mosjid furai di félaiye bái. Ziíne protest gorer, ziíne dhouwar der, cánti buli hoi dhouwar der, ziíne protest gorer de asé, ítara bole bái hodún 500 mosjid furai di félaiye bái Iranor bútore 500 mosjid. Toi bái, onora 500 mosjid furai di félaiye bái, hodún Kuran Córif furi giyé fán lage onora sóse. mosjidor bútore. Tó báiyain, íin ki cántilla protest gorédde né? Íin ki musolman né? Ónora uggúa andaz goró, 500 mosjid fúrai di félaiye de. Íin óilde Israel de Amerikar propaganda báiyain. Israel de Amerikaye zeén hoór, eén gorédde, munmat Iranor luksan ówa foredde. Mosjid, buijjó né báiyain, mosjid, madrasa, hospital, bank, buijjó né báiyain, fire fighter ókkol, dhoóñr dhoóñr building ókkol, sorkari building ókkol, media channel or giya office ókkol, sáf gorí fúrai di félaiye de báiyain. Íin cántilla protest gorédde né. Íin Amerika de Israel zeén hoór eén gorédde báiyain. Israel de Amerika zeén 500 or uore mosjid fúrai di félaiye báiyain. Íin. Íin bóle cántilla protest gorédde bóle báiyain. Duniyai hoódde, Amerika hoódde, hoódde cántilla gorédde. Europe hoódde cántilla gorédde. Europe bóle íinolla bóle sanction lagai bóle íinore maredde tolla. Íinore bekkúnore baijja cúrur din baijja, baijja mari féla foittó bekkún. Zedún neilé ódun. Aijja 10, 12 din, 15 din foijjonto óigiyoi. Buijjó né báiyain, asé Irane ítarare bóle mani beca beci mani maribálla kucíc nogorér Iranor sorkaror torfóttu, kintu ítara mojbur gorér maribálla bóli. 100 or uore report mutabek, ónora report sai, 100 or uore foijjonto mani ki óiye, Iranor ki ókkol, eilla officer ókkol mara giyé, mani, IRGC member fulic ókkol mara giyé. Kintu hás gorí báiyain ehón social media mazé alok report soler. Kessú zagar mazé eilla 2000 lóti ziín ki goré, protest gorédde manúic ókkol asé, íinor uore Iranor force ókkole hámla gorí diyé, 2000 foijjonto mara giyé enkor. Kessú mazé, mani, kintu officially report híndilla lok fa giyé, 500 lóti manúic mara giyé bóle báiyain. Iranor ziín security force ókkol asé, ziínor uore protest goróiya ókkole hámla goijjé. Te íntun, Iranor security force ókkol, fulic ókkol, IRGC commander ókkol mara giyé, beca beci 300, 300 milaiyóre 500, 600 mara giyé, enkor report or mazé lok fa zar. Kintu báiyain Israelor report or mazé dawa gorédde, Israelor fake, fake report. Kintu ónora mone tuwá aní de yián, yiánolla bóli dehái de ónora, ónora report yián sai, fake report. 12,000 or uore mari félaiye enkor báiyain. Ziín dhoóñr de protest gorédde asé manúic ókkol, íinore, íinolla hoódde 12,000 manúic mari félaiye Iran. Enkor báiyain fake news ókkol Iranor ki gorér, fura duniyar mazé solar báiyain. Israele, Amerikaye, Europe solar báiyain, fake, fake detail, fake detail ókkol solar. Kintu asólor mazé 500 mara giyé, en hoiyé report or mazé kintu añí lok fa giyé, officially report endilla lok fa giyé. Toi kintu báiyain, yar, ei ze muúntu bout din Irane báiyain protest gorédde manúic ókkolor uore hámla no goré. Kintu Irane óite fare yá gorér. Kiyólla báiyain? Ítara to direct sor giya báiyain fulicor uore hámla gorí di félar, fulic fura, fulicore, fulicore fura di félar. Buijjó né báiyain? IRGC commander ore fura di félaiye báiyain. Beca beci IRGC commander, fulic ókkol fura di félaiye de, hone ziín protest gorédde manúic ókkol asé íin báiyain. Toi báiyain ónora bafo. Ónora to ma guli asé de óile. Ónora zodi ekzon manúice zodi suri loi, zodi suri maribo de, ónora hoi faro de óile. Toi manúic ibare guli no mariba, tuáñr to guli asé de. Bout boddac goijjé báiyain, Iranor officer ókkole, Iranor fulic ókkole, Iranor IRGC commander ókkole beca beci boddac goijjé. Beca beci manúic, commander ókkol mari félaiye, fulic ókkol mari félaiye bade, yá bade ehón ítarattú juab didde báiyain yá. Protest gorédde manúic ókkol, ítara ót fai báiyain, protest gorédde cánti no óibo. Óttun foijjonto cánti no óibo, zettún foijjonto ítara guli gura no mare. Yá bade báiyain óite fare report mutabek buzá zadde, Iraniye ítarar uore ki goré, Iranor fulic ókkolor torfóttu ziín protest gorédde manúic ókkol asé, tará gar uzuaire hámla gorér de asé, ítarare borabor solai di félar. Kiyólla hoilé direct báiyain mari félaile security force aiyére, security force ókkolore mari félaidde. Tará to ar boddac gorí no fare, tará hoódde añárar mari félaidde, añárattú to hámaká basa foribo, ítara ei basibolla bóli goré de self defense, nizore nize basaibolla bóli to guli mara foribo hámaká ítarare. Toi báiyain, ónorare yián bade Sudanor yián hoiyum báiyain, hás gorí Iranor ziba defense minister asé, Iranor báiyain, buijjó né báiyain, defense minister ziba asé, ibar torfóttun hoiyé de, añára mani ki gorí, añára endilla, añárar uore honó ekkán attack goré de, mani honó ekzone, ze honó kiya, añárar uore zodi attack goré de, ze honó ekzone attack goré de óile, ze honó dece, añára dece añárar endilla surprise juab dim de, surprise juab hoilé báiyain one kolfona dó no goríba de endilla juab dim. Mani Israele kolfona dó, Israele zodi Iranor uore hámla goré, yá to Amerika zodi hámla goré, ze honó ekkán dece zodi hámla goré de, dece añáre Iranor defense minister torfóttu hoódde, endilla gorí juab dim de, dece añáre mani kolfona dó no goré, Iran endilla hámla goríbo de niya, Iran añáre endilla gorí juab dibo de niya, en hoóre kolfona dó no goré de, endilla juab dim hoiyé Iranor defense minister ziba asé, ibar torfóttun hoiyé báiyain. Kiyólla hoilé, ibattú beca beci dóñr ókkol de Donald Trump e illa Irane Israel beca beci báiyain dhomki der. Toi báiyain hálot loi ónora hoi diba, baár decor manúic ókkol nelai loi zargói, ítara decor manúic nelai loi zargói, nelai loi zonor mani óilde, óite fare báiyain dece iniyo hoi fare Donald Trump hámla goríbo de yián báiyain. Te hámla gorédde báiyain mamala cúndor no óibo. Te ónora ki hoiyé, añí ónorare bilkul eddúr dó hoi no faijjum, ek 10 second olla dó biccác nai, Iranor hámla no óibo hoi no faijjum. Honó thaimot uttor báiyain endilla serious mamala soler. Ónora demakot ekkán cis rakíba de, Iranor uore ze honó thaimot hámla gorí fare. No goille to bála hotá. Toi báiyain, ónorare Sudanor babote ziyán hóbor hoiyum hoiyé, yián óilde báiyain beci short no, kini gori. Toi báiyain, házir Pakistanor ziba Somaliyar ziba officially government asé, íba loire 1.5 billion tiañr hátiyaror deal goijjé báiyain. RSF ziba asé, íbar mani help, mani RSF ziba asé, íba to uggwá group na. Ubattu officially government, officially government iba loiyóre Pakistan loi agreement goijjé de, deal goijjé de, 1.5 billion tiar hátiyar ibare dibo. Sudanor ze officially government asé, ibare dibo bái. Tó bái, yián ekkán beci bála bái, háziri óre Sudan, e jinis ín loi, mane RSF ziba asé, ziba ehón genocide solar, Sudanor bútore beci beci manúic ókkol mari félar, 80 foijjonto manúic ókkol marat asé bái. Foila dóil 10, 20 házar, foila uggwá 2 házar maijjé hospitalor uore hamla goijjé, tara fura duniyar muúntu bái mamala gorom ói aiccé de. Kintu e daily har din manúic ókkol mara za bái, 10 zon, 15 zon, illa 500, 150 zon, illa manúic ókkol har din RSF ziba asé, group iba manúic ókkol mari félar bái, hoçé Sudanor mazé. Buijjó niya? Udinna bec de tola hóbor asé, ehón total bái 2-3 bosóror bútore Sudanor mazé 1.5 lak foijjonto manúic mari félaiyé RSF e. 1.5 lak 2-3 bosóror bútore. 1.5 lak manúic hom niki bái? Ín Dubair modot loi goijjé de. Dubair modot loi ham goijjé, Arob decor ham to ín bái. Folostinor saf, buijjó né, kessú no hoór. Folostinor loi kessú no, mane, hono musolman decor loi saf gorí mate de nai, kintu bái har ekkán musolman decor mazé ei Arob dec ókkol ine théng golai diyóre luksan gorá bade manúic ókkol mari félar, kintu tara faida tuar. Tara cúna candi tuar. Buijjó né bái? Sudanor meçir bútore cúna candi furaiya, kintu uore manúic ókkol uaicca morer. Kiyólla? Ei Dubair zoriya. Dubaiye cúna ín aní besi félar, monga monga tiañ loi, uitarare háibolla addo kessú no.